Azul, azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Micro Ouvert, asawaḍ yelli, iswi n JSK, tajmaɛt n JSK. Aql-aɣ nuɣal-d, niqal nwiɣ ur d-ttuɣaleɣ ara, xas wwḍeɣ-d ɛyiɣ ass-akini, ruḥeɣ ɣabeɣ ass-akini di Tizi Wezzu, donc xedmeɣ long déplacement. Malgré ça, qqleɣ-d, axaṭer quand même tella une actualité un peu chargée, u diɣen tesɛa azal meqqren, ilaq ad d-nawi fell-as ass-akini, imi d tamsalt yeɛnan surtout la JSK, la représentation de l'Algérie en Coupe africaine, ayakini akkit, mbeɛd imi d-teffeɣ ass-akini la décision n TAS neɣ le tribunal sportif n Lausanne i d-yeffɣen ass-akini, i d-yennan belli l'USMA d nettat ara yawin tineqqiḍin n temlilit ara d-yilin normalement gar-as akk d Lmuludya n Lezzayer, u Lmuludya akkagi texṣer tineqqiḍin n temlilit-akini, texṣer-itent, donc ma texṣer-itent, il y a des conséquences, d ayen i f ara d-nawi ass-agi, ad d-nawi les conséquences n lexṣara-yakini. Est-ce que ad ibeddel le classement? Est-ce que ad tbeddel la représentation n tmurt n Lezzayer ɣer la Ligue des Champions akked la CAF? Amek akk i ara yili wayakini? Donc ɣef wayakini i fi nebɣa ad d-nawi. Surfut-iyi kan, les déconnexions ttilint-d di tikkelt ar tayeḍ dakini ɣur-neɣ, tura mi nebda akk, tebda avec une déconnexion, malheureusement, mais quelques secondes teqqel-d. Ad wen-iniɣ kan, ma twalam teḥbes la vidéo-nneɣ, qqimet, qqimet yid-neɣ, ad d-tuɣal imahat la connexion automatique kra kan les secondes mbeɛd. Donc ur ttruḥut ara, ad teqqimem, u diɣenni tzemrem ad tessiwlem akka ciṭuḥ, ad d-tawim d acu i tettwalim ɣef wayakini, ɣef temsalt-akini. Donc ad nebdu ihi s temsalt-akini, le TAS, donc i d-yeffɣen akka tettwalim dakini, donc s taɛrabt ketben-d, d Lezzayer One i tt-id-yewwin d tamezwarut, l'information akini, enfin, nekkni nwala-tt di la page Facebook Lezzayer One, tenna-yak belli axxam n ccṛeɛ n wadal agraɣlan, le TAS, i d-yettilin di Lausanne, en Suisse, tefka tlata les points i l'USMA di le derby-ines akk d Lmuludya n Lezzayer. Donc, u tenna diɣenni belli la FAF d nettat ara yeskelfen s wayen akk iṣerref l'USMA di temsalt-agi-ni. Ma tebɣam ad t-id-nini s trumit, akka t-id-nekteb dihina, l'USMA a obtenu gain de cause au TAS de Lausanne pour son recours sur le derby contre le MCA. Il sera retiré au MCA 3 points et la FAF devra payer tous les frais engagés par le club usmiste. Le MCA sera-t-il privé de Ligue des champions africains au profit de l'ESS ? Parce que tura truḥ-as la place, la deuxième place. La JSK jouera ainsi normalement la CAF et c'est au MCA de s'inquiéter. Voilà, c'est le plus important. I nebɣa ad t-id-nawi ass-akini, ma tebɣam ad d-tikim, ad d-tinim ṛṛay-nwen, est-ce que la FAF ad tɛiwed leḥsabat-is, neɣ ad teɛfes ɣef la décision n la FIFA, mačči la FIFA, le TAS n Lausanne, est-ce que ad teɛfes fell-as, neɣ ad tkemmel ad trespecti la décision-akini, ma trespecti-tt, bien sûr, Lmuludya n Lezzayer ad tuɣal ɣer wemkan wis rebɛa, ad s-ruḥen les 3 points, ad tuɣal ar deffir, donc deffir n la JSK. U la JSK automatiquement ad telɛeb la CAF, l'Entente de Sétif nettat diɣenni ad telɛeb la Ligue des Champions, nettat akked CRB. Dɣa, ma newwi-d ɣef wayakini, ilaq ad teẓrem belli l'Entente de Sétif tessufeɣ-d yiwen wulɣu tameddit-akini, anda tesmekta-d belli, surfet-iyi ad kkseɣ yiwet lḥaǧa dakini tejjini-d. Voilà d acu i d-tenna l'Entente de Sétif s taɛrabt, tenna-d dakini, mbeɛd la décision akini le TAS, donc, iga Lmuludya akked l'USMA. Ass-agi i d-yeffɣen, ass-agi 28 ɣuct 2020. Donc, le TAS, il a annulé toutes les décisions, la commission de discipline, yetabaɛen la Ligue de football akked la FAF, u d-yekkes 3 les points i Lmuludya n Lezzayer, ad tuɣal ad tesɛu 34 n tneqqiḍin ɣef wayakini, donc, teṭleb la direction n Lwifaq n Sṭif, teṭleb bac akini tamezwarut ad ṭebbqen la décision akini, u ad kksen 3 les points i Lmuludya n Lezzayer. Tis snat, ilaq la FAF ad d-tini, ilaq Lwifaq n Sṭif, yellan akkagi s la décision akki deg umkan wis sin, d nettat ara yilin di la Ligue des Champions. U tis tlata, tenna-d l'Entente de Sétif, ad tesmekti belli ur tettaǧǧa ara izerfan-ines neɣ lḥuquq-ines, u ad tetbeɛ toutes les voies légales, les voies légales, lqanuniya, bac ad d-terr lḥeqq-is deg umkan wis sin. Tenna-d deg le quatrième, tenna-d تحذر من أي خرق جديد للقوانين. Tenna-d ur nqebbel ara ad yerkeḍ wabɛaḍ i tikkelt nniḍen n leqwanin, u tenna-d belli llan kra bɣan ad ferrqen gar Lmuludya akked Lwifaq, ayakini ur ilaq ara ad d-yili, ur ilaq ara, donc tdénoncer-d une tentative akka ad bḍun gar Lwifaq akked Lmuludya n Lezzayer s temsalt-akini. Voilà, d wakini i d l'essentiel, yeɛni, i d-newwi akkagi, tagi d la réaction, la première réaction officielle i d-yeffɣen sɣur l'Entente de Sétif. Di tama-s, Lmuludya n Lezzayer, nesla nesla, enfin, nwala-t di yiwet n tiliẓri, yiwen n umḍebber n Lmuludya n Lezzayer, yenna-yak mazal yeṭṭef, yenna-yak d nekkni ara yilin i la Ligue des Champions, u ma yella la FAF tekkes-aɣ-d la crédibilité-ines, qui va être touché, amek lweqt ideg, puisque lqanun d lqanun, amek i ttfekkiren akkagi, normalement, yiwen ad yessusem i axir ticki i d-yeḍra temsalt akka am takini. Donc, d wakini i d le plus important, nna-yas ad t-id-nawi, ma tebɣam ad d-tessiwlem di tura, tzemrem ad tebdum ad d-tessiwlem. Ad nesmekti kan belli tamsalt JSK di tama-s ass-akini yeffeɣ-d belli tamezwarut ad tili fesxen tamezwarut, fesxen leɛqed n winat, amek i s-qqaren, n Ferraḥi Mehdi, yefsex leɛqed-nni i t-id-tewwi, donc, la JSK ass-agi txebber-d belli akka d-tettwalim dakini le contrat de Ferraḥi Mehdi officiellement résilié, ur msefhamen ara, xir ur nkeččem ara deg wawal i d-tewwi la JSK, imi ahat nekkni ur ilaq ara ad d-yili akkagi, yefsex leɛqed, u xlaṣ, mebla lhedra, ur msefhamen ara, ur msefhamen ara. Donc, d wakini i d lexbar amezwaru. Wis sin ad d-yili un point de presse azekka, azekka n wass n 29 ɣuct ɣef lweḥda deg uxxam unṣib n la JSK. Donc, les journalistes yebɣan ad d-ḥeḍren la conférence de presse akini, ad rzun azekka ɣer uxxam unṣib n la JSK, anda ad d-ḥeḍren, ur d-nnan ara wara d-yekkin, wara yuqmen di la rencontre akini, le point de presse akini, azekka ad d-ibin imi ara nerzu ɣer dinna. Ncallah kan ad nesɛu lweqt bac ad nerzu ɣer dinna, acḥal ayakini ur d-nekki ara i les conférences de presse. Ncallah azekka ad neḥḍer di la conférence de presse akini i tettheggi la JSK i uzekka. Voilà, d wikini i d l'essentiel, les informations i d-nuqem, i d-nxeyyer ass-akini, nniɣ-awen ɣabeɣ ass-akini dakini di temdint, donc wwḍeɣ-d cwiya neɛya, mais malgré ça, nebɣa ad d-nawi ɣef temsalt akini, la décision akini n Lausanne, tbeddel akkit, tbeddel complètement la donne, akken qqaren, deg wayen i d-itteddun, amek ara texdem, amek ara texdem la FAF, c'est un vrai dilemme, amek ara texdem, est-ce que ad tɛiwed leḥsabat-is, neɣ ad terkeḍ ɣef la décision n Lausanne, mbeɛd wiyiḍ ad ruḥen ad cetkin, ad uqmen, ad yekker herwel ɣef wayakini. Donc, voilà, j'espère que ma tebɣam ad d-tawim, ur ẓriɣ ara ma yella le Viber ileḥḥu ar ɣur-wen, tzemrem ad d-tessiwlem, ad d-tinim d acu i tettwalim deg wayakini. Allô, allô. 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 Allô, oui, lɛeslama. Ad k-nsella. Allô, allô. Ad k-nsella, allô, allô, oui. Oui. Ad k-nsella. Allô. Ad k-nsella, allô. Ad k-nsella, allô. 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 Allô, anwa i d-issawalen? Anwa i d-issawalen? Ad k-in-selleɣ. Ad k-in-selleɣ, tselleḍ-iyi-d neɣ xaṭi? Tura mselxir, mselxir a Monsieur Belqasmi. Ah, mselxir, lɛeslama-k. Anwa d Mesɛud waqila? Mesɛud, wa. Lɛeslama-k a Monsieur Belqasmi. Wallah, ça va, lḥemdullah. Ça va. Neɛya cwiya, déplacé armi d lǧiha n Uqbu, qqleɣ-d, ɛyiɣ, mais la décision, akken le TAS, c'est tellement important, nniɣ-as ad nexdem en direct, ad nehder fell-as. Voilà. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, wallah, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ok, je profite de l'occasion, mais c'est l'information qui n'a, je vais appeler. Oui. Voilà, voilà, c'est une bonne nouvelle. Oui. On s'attendait à cette décision depuis longtemps. Je m'attendais à ça, parce que ẓriɣ belli l'USMA, il était lésé, enfin, par la fédération. Absolument. On s'attendait depuis longtemps à la décision en faveur de l'USMA. Oui, oui. Tura, le problème, c'est la fédération qui a décidé. Elle a précipité les choses. Voilà. Là, c'est un commentaire, là, vous avez pris des décisions irresponsables et irréfléchies. Vraiment. Absolument. Oui, oui. Parce que tura, ils vont se mettre dans une très mauvaise situation. Oui. Et ça va, ils ont déclassé Sétif, vraiment. Oui. Alors qu'ils ne méritent pas de classer une équipe qui devait être vers la Ligue des Champions. Absolument. C'est Sétif. Absolument. Donc ils ont fait un truc tura, c'est la justice divine. Voilà. Le TAS, c'est une décision, vraiment, voilà, bien, tinat, il est lésé, l'USMA, il est lésé. Absolument. Oui. Tura, donc, voilà, c'est une bonne, ça va chambouler tout le, ça va changer, ils sont obligés de refaire leur calcul, hein. Mais est-ce que tumneḍ keččini la FAF ad d-tuɣal deg wawal-is? Ben, il est obligé. Sinon, c'est la fédération qui sera sanctionnée. C'est tout simple, hein. I balak nettat, bon, ad tṛuklasi, mais la représentation, keččini nekkni ndisidi d wiki, d wiki ara iɛeddin. Bon, ad kksen ayen amek i s-qqaren, l'amende-nni, ad kksen, ad s-rnun 3 points i l'USMA, mais sans conséquence, sans conséquence nniḍen. Mais Sétif, il a un dossier en cours actuellement, hein. Oui, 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 absolument. Ah, donc, il va pas se laisser, oui, oui. Il va pas se laisser faire. En plus, ils ont jusqu'au 31 pour changer tout, tu vois, oui, oui, pour désigner les clubs qui vont participer. Donc, ils ont tout le temps, hein. Absolument. Alors, on est le 28, donc ils peuvent décider, faire une réunion extraordinaire et refaire le classement et désigner définitivement les participants. Umbeɛd dinna JSK, comme par hasard, ad d-tuɣal à la troisième place. Ouais, la JSK, normalement, non, la JSK, d'une manière ou d'une autre, la dernière fois, il est lésé, tu vois, la décision qu'ils ont prise, et la JSK, il est lésé, vraiment. Absolument. Parce que ḥebsen un championnat, c'est pas normal. En plus, vous offrez, ils offrent un titre à un club, et il y a une différence de 3 points gar le premier et le deuxième. Vraiment, c'est pas logique. Absolument, c'est pas normal. Et Sétif, il va pas se laisser faire. Voilà, ils commencent, s'ils ont sanctionné le Mouloudia. Oui, oui. Donc la dictature sportive, là, qui dit ça, même pas de... Tu défends les intérêts de ton club quand même, hein. Absolument. C'est des clubs professionnels. Donc, chaque président, il a le droit de s'exprimer, il a le droit de parler, de critiquer même. Oui. Je suis le droit de réserve. Au nom du droit de réserve, ils sanctionnent les présidents de, les directeurs, oui. Non, c'est pas normal. Tqul bezzaf, bezzaf, da. Et pourquoi avec Conseil de discipline. Normalement, d lɛib, c'est pas, ça. Ah, c'est des présidents du club, hein, ça, à chaque fois, ça, il y a, t'as des commissions, c'est pas des gamins, hein, c'est pas, ouais. Absolument. C'est de l'amateurisme, sincèrement, c'est de l'amateurisme. Absolument. Hein, ça se voit. La preuve, ils prennent des décisions, après tu rentres contre ensemble. Tu vois, ça se voit que ils ont rien de professionnel, c'est de l'amateurisme. Absolument. L'amateurisme précaire, vraiment. Ouais. Voilà. L'amateurisme, il est là. Nwala, nrumarki yiwet lḥaǧa, ur ẓriɣ ma trumarki tura keččini, ayen la remise du bouclier-nni n CRB, ur d-yeḥḍir ara weɣlif ilemẓiyen d waddal, ur d-yeḥḍir ara le ministre de la jeunesse et des sports. Eh, normalement, c'est le ministère, le ministère, normalement, ad d-yeḥḍer, ad d-yili, quand même. Ah, mais c'est xedmen n'importe quoi, monsieur Belkacem, c'est n'importe quoi, xedmen. Après, j'imagine, tura, le championnat qui va démarrer le 15 novembre, avec une préparation de 2 mois, melmi ara yekfu? Quand est-ce qu'il sera achevé le championnat? Nnan-ak fin juillet. Fin juillet, ad yekfu, ilaq ad tlaɛbeḍ nocturne le mois de juillet. Déjà, le mois de juin, il faut déclencher la chaleur. Plus les paramètres, il y a le mois de Ramadan, est-ce qu'ils l'ont pris en considération ? Lɛibad, ils peuvent pas jouer, hein. Les joueurs, ils peuvent pas jouer de la journée, hein. Absolument. C'est, il y a, Et les stades, on n'a pas de stade qui a l'éclairage nocturne, non ? Il n'y a pas assez de stades. Il n'y a pas assez de stades pour répondre à la Ligue 1 et la Ligue 2. Exactement. Ça va être vraiment, ḥaca ma ad leɛben à 10 heures du matin, à 11 heures. Non. Ur ẓriɣ ara amek. Di Remḍan, di Remḍan, donc, ma yella nnan-d juillet, yekfu di mois d'août, non, de septembre 2021. Voilà. Plus les matchs de Coupe d'Algérie, nous, les matchs, les clubs qui vont participer en Coupe d'Afrique, ça va être une catastrophe. Vraiment, une catastrophe, la saison. Mazal ur tebda ara, mazal ur tebda ara, mais on suppose belli c'est la plus pénible ay yilin akk seg wasmi yebda football di Lezzayer. Absolument. Ça va être très dur. Sincèrement, c'est un massacre. Ils ont massacré le football, ils ont massacré, ayen i d-yeqqimen, cwiṭ i d-yeqqimen, ils l'ont massacré. Absolument. Il faut qu'ils fassent vite, ad xedmen des changements, sinon ça va être, parce que c'est l'anarchie totale tura. Après, il y a les arbitres qui vont gérer le championnat, la Ligue 1 et la Ligue 2, c'est un grand problème. Déjà, les arbitres de haut niveau, ulac, vraiment. Oui, oui, oui. Donc, voilà. Et voilà, ils ont résilié le joueur, le contrat. Il a été résilié, ur msefhamen ara. Il vaut mieux ne pas trop en parler, tura. Kna qqaren s teqbaylit, tura qqaren s uyeddid ur nɣin waman. Voilà. C'est pas conclu, là, voilà. JSK va voir autre chose, hein. C'est pas la peine d'en rajouter, akken qqaren. Ils auraient dû, voilà, le texte i d-ssufɣen la JSK, ils auraient dû ad d-inin résilié, ur nemsefham ara, point à la ligne, c'est pas la peine d'ajouter. Bien sûr, bien sûr, parce que j'ai remarqué les derniers temps que dès que JSK fait une décision, c'est la polémique. Mulac, voilà. C'est l'autogestion, les gestionnaires, ils sont habilités, ils sont libres de prendre des décisions utiles pour la JSK. C'est pas les journaux qui gèrent la JSK dans la rue, hein. Il faut qu'ils tournent la page, il faut que les JSK, c'est des hommes, c'est pas win d-yusan ad d-yefk l'avis-ines, win d-yusan, ilaq ad tili l'autorité, vraiment, tu vois. Absolument. سبحان الله. À chaque fois qu'il prend une décision, c'est des journaux en contrepartie, vraiment, en opposition. En opposition, ouais. Donc, un joueur qui n'a pas joué à la JSK, mazal ur yebdi ara même pas les entraînements avec la JSK. Ad xedmen fell-as une polémique, atan iruḥ ad résilier-ines. Absolument. Tanemmirt a Mesɛud. Sinon, voilà, le stage-inna, nekk i xedmen akka, c'est Canada, pour le stage de Akbou, c'est super, vraiment. J'étais émerveillé, mais voilà, Akbou. Mais voilà, vraiment, l'hôtel-nni, le stade-nni, vraiment. Non, c'est chez la Tunisie, le Maroc, on a tout en Kabylie. Wallah, c'est un plaisir. Voilà. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Inchallah, inchallah, même les autres équipes, ad ruḥent ad xedment les entraînements, on garde notre argent, di tmurt-nneɣ, la situation économique ne nous permet pas d'aller jouer, d'entraîner à l'étranger. Oui, absolument. Ad qqimen kan din, ad ten-ččen warraw n tmurt. Tfehmeḍ amek? Absolument. Yella même dakini, i Tizi Rached, il y a akini un complexe diɣenni, ḥedd iberdan, ad nerzu ad t-id-nwali, akka, ad t-id-nṣewwer ma semḥen-aɣ. Wid dakini, il y a un complexe d'un privé, ixdem-it akkagi, un complexe sportif, c'est une école, c'est une école de football. Pourquoi pas? Pourquoi pas? Ma yella toutes les commodités llant. D'après, la, voilà, la dernière fois, ils ont entraîné une fois que la JSK Tikjda, pourquoi pas? Tikjda. Absolument. Yakour, la forêt n Yakour, zik cfiɣ JSK tettruḥ ad txeddem l'oxygénation, yewwin-d Yakour, fehmeḍ? Absolument. Oui, oui. On a tout, on a tout. Il faut juste se préparer, avoir les nécessaires, on a tout ce qu'il faut pour se préparer, on n'a pas besoin d'aller ailleurs. Absolument. D awal lɛali. Ǧǧiɣ-ak lehna a Dda Mu. Tanemmirt-ik a Mesɛud. Merci beaucoup mi d-tessawleḍ. Aya, merci bien. Aya, bslama. Aya, ɛla xir. Tanemmirt i Mesɛud i ɣ-d-issawlen, d-yewwin awal-is. Donc, nniɣ-awen, Le TAS de Lausanne yekkes-as les 3 points i le Mouloudia Lezzayer, yefka-ten i l'USMA. Ayakini yewwi-d le classement ad ibeddel, le Mouloudia Lezzayer ad yuɣal ar deffir n JSK en quatrième position. Tura la représentation en compétition africaine ad beddlent, yeɛni, bon, le CRB d amezwaru, maɛlic sɛeddan-t. Wis sin, Sṭif yenna-yak nekk d amkan-iw, d nekk ara t-yawin, JSK dernier pour la CAF, donc automatiquement. Donc d wakini i d aynat, i d la situation en général, amek ara xedmeɣ la FAF tura, amek ttɣawalen, umbeɛd yeɣli-yasen-id le 28, ad yili, icba-yi-d Rebbi nekkini ad yili ṣḥab le TAS Lausanne, fehmen tamsalt, ǧǧan jusqu'à la dernière minute bac décidin tamsalt-akini, ay axaṭer ula d nutni imahat walan kra di lfutbol ɣur-neɣ, d ayiki i xedmen akkagi. Ur umineɣ ara ssufɣen-d kan akka le 28, alors que le 31 ilaq ad fken ismawen les équipes ara yekkin les compétitions africaines. Donc, ɣawlen fkan-d la décision akkin i le TAS, teffeɣ-d, yezmer lḥal c'est une coïncidence, mais yezmer lḥal diɣen c'est pour départager véritablement di temsalt-akini, départager les clubs algériens bac ad tili une représentation logique, équitable, akken qqaren. Voilà, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem s ttawil n Viber, s ttawil n Viber, ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-aɣ dakini. Siwlet-aɣ-id s ttawil n Viber. S'il vous plaît, s ttawil n Viber, i wen-qqar, siwlet-d, ttwaliɣ Murad yessawal-d syina, a Murad, siwel-d s Viber. Tebɣiḍ ad tessiwleḍ s Viber, merḥba, lɛeslama. Tebɣiḍ ad tessiwleḍ s tilifun nniḍen, ça ne passe pas. Ça ne passe pas s tilifun nniḍen, parce que ça me pose des difficultés bac ad d-sɛeddiɣ. Siwlet-d s Viber, ma tebɣam ad d-tawim awal. Ttwaliɣ aql-iken ass-akini, Allah ibarek, teqwam. Ad d-smektiɣ kan, donc, amek i s-qqaren, la commission de discipline, mbeɛd imi txeṭṭa Almas, donc tura i d-yeɣli diɣen yiwen lexbar, les précisions de la FAF, tessufeɣ-it-id, ur ẓriɣ ara, la LFP, ad nwali akkagi en direct d acu les précisions akini. Donc les précisions i d-wwin déjà iḍelli la FAF, donc il y a rien de nouveau, nehḍer-d fell-asen déjà iḍelli, les précisions ɣef winnat. Donc voilà. Wwin-d dakini tura le traitement des dossiers de litiges déposés auprès de la Chambre de résolution des litiges gar les joueurs professionnels et la Chambre demande à l'ensemble des clubs concernés de fournir avant le 10 septembre leur réponse vis-à-vis des requêtes des joueurs et les accords écrits signés entre les deux parties, club, et cetera. Ilaq ad d-inin amek i ttwalin deg wayakini. Donc nniɣ-awen-id, Crif Mellal, aselway n la JSK, normalement convoqué, convoqué-t-id mbeɛd imi xeṭṭan Almas, yiwen imḍebber n Lmuludya n Lezzayer, 3 mois de suspension plus trois autres avec sursis. Ma d Crif Mellal, convoqué-t-id pour le 7 septembre, pour la troisième fois i t-id-convoquin, ɛla ḥsab kra nnan-ak c'est en rapport avec ses déclarations i d-yexdem di la presse, i d-yexdem surtout dans une conférence de presse, ɣef yewwet-d deg uselway n la FAF, Mass Xayreddin Zetchi. Donc, voilà, donc, ad yili ass n, donc, le 7, llan kra ketben-d le 5 septembre, c'est le 7 septembre, convoqué pour le 7 septembre. Est-ce que ad iruḥ, est-ce que ur yettruḥ ara? Amek ara tɛeddi temsalt-agi, d acu daɣen ara d-yeffɣen, les suspensions-agi, ad suspendiḍ un directeur neɣ un président d'un club, ur iḥedder ara timliliyin n terbaɛt-ines. D acu-tt sakini? Ḥaca d akini ɣur-neɣ i d-yettili, i d-yettili i tmurt-nneɣ kan. Ur nsell ara i tmura merra, akkagi des suspensions de présidents et de dirigeants. Ama d lebɣi, suspendun un joueur, ma yella yexdem une faute avec un carton rouge, et cetera, et cetera. Nekkni dagi ttɛassan, txeddem la commission de discipline, tettabaɛ uya d imḍebbren, akini d leɛjayeb, ma yella ad tkemmel akkagi. Ad suspendu un président bac ur iḥedder ara timliliyin-ines, d acu ara d-tawi? Mais normalement, le meilleur moyen, yenna-d awal en diffamation, ruḥ la justice, la justice, elle va décider. La justice, d nettat kan i izemren ad tefru timsal-akini. Yenna-d un président belli tel dirigeant, il est incompétent, il doit démissionner, ilaq ad iruḥ. Yenna-t-id, ma yufa-t le dirigeant-nni belli c'est de la diffamation, ad iruḥ à la justice. Mais deg la justice, elle est indépendante, dinna, c'est impossible ad tɛeddi, axaṭer le juge ad s-yini, critique, iwala que tu es incompétent, ça le regarde, mais tu es un dirigeant d'une institution, et critique, normal, jaweb-it-id, mais c'est des compétences-inek. Mais suspendre, jusqu'à quand leḥwayeǧ-akini ad ilint nekkni ɣur-neɣ? Asawaḍ ɣur-wen, ma yella wi bɣan ad d-yessiwel, nniɣ-awen, siwlet-d s Viber, s le mobile ordinaire, ce n'est pas la peine. Voilà. En attendant, ma tebɣam, en attendant ad d-yessiwel wabɛaḍ, Naṣer i d-yessawalen. Naṣer. Azul a Naṣer, lɛeslama-k. Azul a Dda Muḥemmed Saɛid, mselxir fell-awen, mselxir akk imsefliden i d-isellen i tedwilt-agi. Lɛeslama-k, oui, nsell-ak-in bien, yetteffeɣ-d ṣṣut bien, lɛeslama-k. 5 sur 5 a Dda Muḥ. Eh ben, très bien. Acu ad nini a Dda Muḥ? Acu ad nini? Bɣiɣ ad d-nefk, yeɛni, ayen i nwala, ayen i... Oui, oui. A Dda Muḥ. D'un côté, wala nekkini, pour moi, comme un supporter, yeɛni, tura kul yiwen, nekkini, wala, yeɛni, yeɛǧeb-iyi acu d-yeɣlin akkagi ɣef la fédération, ɣef la FAF, ɣef kullec. Iwakken, yeɛni, iḥeqqren ara les clubs, iḥeqqren ara s wallen. Nekkini, d'un côté, ferḥeɣ. D'un côté, ferḥeɣ parce que a Dda Muḥ xedmen iman-nsen dans un pétrin, yeɛni, daxel ubaxix. I xedmen iman-nsen. Teẓriḍ, c'est bien kagina, iwakken kagina, ad sen-nini, yeɛni, ad tfakem lmund-agi, leɛnaya-nwen, ruḥut, ruḥut. Lɛibad ara ixedmen, i yeɣran lfutbol, i yeɣran sport, le monde du sport, ad xedmen, kunwi d imetjaren, qqimet kan i ttijara-nwen, tesɛam kul yiwen d acu yesɛa, wa yesɛa lluzin, wa yesɛa akka. Allah iɛawen-kum, ruḥut ad txedmem lxedma-nwen, ǧǧut ṣḥab n sport ad ṭṭfen sport i wakken ad d-uɣal le championnat-nneɣ ɣer Lezzayer, akken ad d-uɣal le championnat-nneɣ i Lezzayer, akken i tleḥḥu i ddunit merra. Yeɛni, ddunit merra, on va pas se comparer avec les Européens, mais on va se comparer a Dda Muḥ, netta d lǧiran. Ad nehder tura lǧiran, ad neqqim kan lǧiran. Alors, nekkini, parce que a Dda Muḥ, ruḥen fkan deuxième titre i club, teẓriḍ, n'importe lequel i yessinen ara lfutbol, ad k-yini, il faut que ad nerju les sanctions-agi n Mouloudia, un exemple, neɣ n Sṭif. Et après, wagi ur yessinen ara lfutbol, wagi ur yessinen ara, ad s-tiniḍ, zeɛma, c'est quoi l'origine, ad k-yini, wallah ma ssneɣ. Lukan ad s-tfehmeḍ ad k-id-yini, normalement ad rjun, ad ffɣent les sanctions, après ad klassin, bon, ad d-nini s Rebbi sḥal hna, neɣ maɛlic, mais entre deuxième et troisième, ad d-nini, voilà, ma ɣlint-d les sanctions, ha-nt-a d akka, ma ulaḥ-d les sanctions, ha-nt-a d akka. Tura, ad s-tefk i Lmuludya tamiḥqranit, les champions algériens, d lɛar ma f Lmuludya, parce que mačči d lḥeqq-is ma ara tuɣal akkagi. Ad tekkes Lmuludya. Ad kkren les supporters a Dda Muḥ, ad xemmen, ẓriɣ des gros problèmes i Lmuludya, mačči ad rren llum ɣef les joueurs, ɣef la faute-nwen, vous avez perdu des points, ma akken i nehder nekkni, et cetera, et cetera. Tura nekkni nehder-iten. Lukan ils ont pas perdu des points, on va pas rater le championnat, la Champions League. L'essentiel. Alors, dinna diɣen a Dda Muḥ, ma yekker leɛyaḍ i Lmuludya a Dda Muḥ, yettiwɛir am JSK, yeɛni. Tesɛa la pression diɣen nettat. Alors, tura acu ara k-iniɣ? Tura nekkni, normalement, qanuniyen, la CAF meḍmuna mi ara tuɣal ar ṣṣeḥ. Parce que mi ara nwali akkagi, Muludya, normalement, ad tṣubb s 3 points, ad tesɛu, ça fait acḥal? Ça fait 34 ex aequo. 34, a Dda Muḥ, ex aequo nettat Qsenṭina. Ex aequo nettat Qsenṭina. Et ben, a Dda Muḥ, l'USMA ad tali ar Ɛin Mlila, 32 points, tesɛa niqal 29 points, ad tali à 32 points, à 32 points. Alors, ce qui fait, normalement, kul yiwen ad yawi lḥeqq-is. Alors, tura ma neḥseb akkagi, normalement. Tura, il faut que tella une autre sanction. Tura ma sanctionner Sṭif, neɣ ḥaca le président-nsen. Tura ma ḥaca le président-nsen, Sṭif xaṭi. C'est-à-dire, yeɛni Sṭif deuxième. Ma yella sanctionner Sṭif, nekkni la Champions League, nekkni normalement akka tura. Ad nehder akkagi, kul yiwen lḥeqq-is. Tura, ad nehder akkagi, normalement nekkni ad nlɛeb la Champions League, ur nlɛeb ara la CAF. Ayɣer? Parce que tura diɣen ad d-ɣlin d'autres sanctions ɣef Sṭif, parce que acḥal, et ben ça fait nekkni lqanuniyen, tura ma nehder lqanun, ih, lqanun nekkni aql-aɣ akkagi. Normalement tura. Non, justement, acu, a Naṣer, acu ɣef i tɛeṭṭel? Le dossier-agi n Sṭif, acu ɣef i tɛeṭṭel fell-as la commission de discipline? Dda Muḥ, la commission de discipline-agi, akka attan lḥeqq tḍeqqer, akken qqaren nekkni servita i uxxam n ccṛeɛ. C'est-à-dire, ayen yeḥkem uxxam n ccṛeɛ, nekkni, après nekkni ad neḥkem. Ameɛna tura axxam n ccṛeɛ, est-ce que ad yeḥkem ɣef l'ex-président neɣ le président n Sṭif, neɣ ad yeḥkem ɣef le président n le club? Parce que tura, normalement, bon, am akken i d la commission de discipline, normalement, ad teṭṭef une décision, teḍqir ara akken qqar la balle ar uxxam n ccṛeɛ, ad d-tini, voilà, tel président l'a fait ça avec son club, et ben, son club, il est sanctionné à 5, 3 points, neɣ 2 points, neɣ 1 point, neɣ tenṣub, neɣ je sais pas. La commission de discipline i k-id-thedder. Mais nutni amek i xedmen? Bon, axxam n ccṛeɛ yeṭṭef l'affaire, nekkni ad nerju axxam n ccṛeɛ, allez, kullec atan deg uxxam n ccṛeɛ. Mais normalement, lukan zeɛma d tamurt i la ligue tleḥḥu mliḥ, championnat mliḥ, la commission de discipline tleḥḥu mliḥ, normalement, ad tehder, ad d-tini awal, nekkni ur ɣ-yeɛǧib ara, nekkni on a décidé, ad sen-nekkes 3 points, neɣ ur sen-ntekkes ara, neɣ ad neḥkem ɣef le président kan, nutni xaṭi, ad sqerqren, skukmen akk, kul ssmana neɣ kul 15 n yum ad ɣ-id-yeffeɣ lexbar d ajdid. Nekkni ur neẓri, la fédération neɣ ur teẓri, la ligue ur teẓri, ara d-ɣlin fell-asen leḥwayeǧ, wallah ma ẓran akk amek ara xedmen. Ma twaliḍ di la télévision, ad k-heddren, ad k-inin nekkni on est prêt à gérer les 38 matchs, y a pas de problème, a sidi, d lǧennet. Nekkni ma, ugad Rebbi, bɣan ad démarrer, ils arrivent pas à trouver des solutions pour démarrer, et à la fin de compte, ad k-inin nekkni y a pas de problème, on est prêt, ad nettraǧu kan l'awamer, et voilà. Amek? C'est pas normal. C'est pas normal. C'est pas normal, a Dda Muḥ. Absolument. Ẓran acu xeddmen. Nekkini pour moi, wallah ma ẓran acu xeddmen. Wigi d imetjaren. Lɣaleb, yewwi-ten-id ddunit i iɛewjen, yewwi-ten-id ar le monde de football. Taswiɛt. Ẓran ara. Taswiɛt i ten-id-yewwin. Anɛam? Taswiɛt i ten-id-yewwin a Naṣer. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, taswiɛt i ten-id-yewwin, voilà, d anect-agi-nni. Alors tura nekkni acu? Tura ma nwali akka-agi-nni, normalement, tura ma yella ad sanctionner Sṭif, nekkni normalement ad nelɛeb la Champions League. Tura akka-agi-nni, meɛna tura, est-ce que, teẓriḍ anda yella, akken qqaren nekkni a Dda Muḥ, le point d'interrogation? Oui. Le point d'interrogation tura atan i Lmuludya. Oui. Est-ce que kksen i Lmuludya la Champions League, ad tṣubb ɣer quatrième place, ad truḥ ad telɛeb la Coupe d'Arabe? Tfehmeḍ tura? D wagi-nni. Atan le problème, atan déjà nesla responsable Muludya, yenna-yak nekkni, normalement, dayen, désigné-aɣ-id pour la Ligue des Champions, xlaṣ, ulac tuɣalin ar deffir. Ur ilaq ara la FAF ad tuɣal ar deffir. Oui. Mi a Dda Muḥ, netta m lḥeqq-is ad d-yini akkagi, d lḥeqq-is, a Dda Muḥ, c'est normal, il défend son club. Ameɛna tura, mačči d netta, tura nekkni ad nehder la FAF-agi-nni tura, amek ara texdem i uproblem-agi texleq iman-is nettat. Nettat i t-id-ixelqen iman-is, ulaḥedd anwa i s-t-id-yefkan. Wagi, a Dda Muḥ, akken i k-id-nniɣ di tazwara, neɣ win ara testeqsiḍ ur yessin ara lfutbal, ad k-id-yini, normalement, narju les sanctions n l'USMA, est-ce que ad d-tawi lḥeqq-is neɣ xaṭi. Ur xaṭi, désigné, fkan i Muludya wakken ad kalmin lɛaṣima, tihenna, ruḥ ar uxxam, ccreḥ, xdem ayen i tebɣiḍ, tagi-nni, awi championnat, ma JSK, aṣber, tura ma tella la Coupe d'Algérie, tleɛɛeb ara, ma acu football-agi, acu bnadem ad yexdem aseggas kamel, après keččini ad d-taseḍ akkagi, ad s-tiniḍ arju, amek, acu ara arju? Tettuḍ-iyi lḥeqq-iw, yerna diɣen lfutbol, ara nettwali ulaḥedd lfutbol, keččini ad tekkseḍ lḥeqq-iw, imi après, diɣen, d kunu, après, le problème tura, faute la mode, a Dda Muḥ, i Lezzayer, d acu-tt? Ara tsanctionnin ḥaca les présidents. Les présidents, tura, ttaxren les joueurs, tura, tuɣalen les présidents, les directeurs sportifs, les managers, c'est lxuruṭu-agi. C'est lǧiḥ-agi, ma leɛnaya. Zeɛma tura président leɛnaya, mi ara tsanctionniḍ, bac le rôle zeɛma ara yelɛeb i le club, neɣ d ajwar i s-yettsenqṣan, neɣ d ajwar. Ah, bah, acu yeɛni? Ils vont l'empêcher uniquement d'assister les matchs, c'est ça, et encore, il va pas assister la tribune officielle, c'est tout, hein, mais ur ikeččem ara ar les vestiaires, c'est tout, mais le reste, il est là, c'est lui le président, ur tezmireḍ ara ad t-tekkseḍ. Exactement, bien sûr, bien sûr. Ameɛna Dda Muḥ, ameɛna Dda Muḥ, d nutni i yettpikin les présidents-agi, akk ugar les présidents-agi. Msakit. Xeẓer, xedmen-ten les temps a Dda Muḥ. Ad ṭṭfen abeɛḍ les présidents meskin, ad s-id-xedmen deux, trois futilités, akken, deux problèmes avec les clubs. Les supporters ad kkren, après netta meskin ad yebbeɛzeq, ad yuɣal, c'est normal, netta diɣen ad idafeɛ ɣef le club-ines, après ad sanctionné. Acu, tura nekkini, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Nekkini wellah, ma kan i d-nniɣ, nekkini wellah ferḥeɣ, bɣiɣ ad ẓreɣ amek ara sufɣen lmeḥna-agi, amek i xedmen iman. Nneḥ ara d-ibin. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Nneḥ ara d-ibin, a Naṣer, amek ara tuxem. Tanemmirt-ik. Ɛla kulli ḥal, lexbar ur yettɛeṭṭil ara, ma kan yeqqar Ḥmed Ḥerraci, lexbar n Ǧuba twala. Absolument. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa u bqaw ɛla xir. Tanemmirt, Allah yessahel a Naṣer. Oui, c'est vrai, nneḥ ara akkit ad d-ibin ar wanda ara teffeɣ temsalt-akini. Amek, quelle sera la réaction de la FAF après ayen akka i d-yeḍran. Donc, nettkemmil, ma tebɣam ad tessiwlem, ttwaliɣ teqwam ass-akini. Uqbel kan ad nkemmel, ad nɛeddi ar sujet nniḍen, lmeɛt ad d-yessiwel wabɛaḍ. Ass-agi, la JSK tanonsi diɣenni belli trekruti-d Crifi Muḥemmed Yunes, yesɛan 20 iseggasen di leɛmer-is, c'est un buteur de l'IR Mechria, yelɛeb di senior, waḥed n ɛamayen ayagi yelɛeb di senior, yestenya un contrat 3 snin akk d la JSK, tesmekta-d la communication n la JSK, tenna-d belli Crif Muḥemmed Yunes, yewwi-d 14 yiswiyen, 14 buts en championnat, akked yiwen but en Coupe d'Algérie, aseggas akini iɛeddan, neɣ la saison akini ifuken. Voilà, donc, d wakini lexbar nniḍen nebɣa ad awen-t-id-nawi, ad t-id-npartaji yid-wen. Donc, la JSK tettheggi tamezwarut les visites médicales i txeddem, akka tettwalim dakini, les visites médicales i les joueurs-ines, u tis snat tettheggi ad truḥ ɣer tama n Buxbu, ar Ifri Uzellagen, ar Uzellagen, anda dinna diɣenni ad texdem le stage-ines deg umkan dinna, akka tettwalim dakini ccil-mlan, tteswira taqdimt ɛla kulli ḥal, une photo d'archive i d-tessufeɣ la JSK dakini, anda d-yettbin Mass Crif Mellal akked Ḥaǧ Lunis Ḥamiṭuc, donc la laiterie Soummam yettwassnen di tmurt n Lezzayer. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-aɣ srid yid-wen, ad nernu ciṭuḥ, imi atan nexdem tasaɛet, tasaɛet, c'est suffisant. Xas akka teqwam, voilà, tettawim-d i le Top Chat, tettawim-d ṛṛay-nwen, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen. Asawaḍ, asawaḍ ɣur-wen ɣer s Viber, ma tebɣam ad d-tessiwlem, nniɣ-awen siwlet-d s Viber, la win i d-yessawalen s tilifun, c'est difficile. Tilifun tzemrem ad d-tessiwlem pendant la journée, ad ken-nenregistrer, ad ken-id-nesɛeddi. Mais ticki deg yiḍ, akkagi l'émission en direct, axir ad tessiwlem s Viber, parce que sinon, ur nezmir ara, c'est matériellement, techniquement, ur zmireɣ ara akked ad qableɣ timsal-agi. Voilà, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tawim awal ɣef wayagi i d-nettawi. Ad nuɣal à l'actualité, ass-agi diɣen la JSK tessufeɣ-d yiwen n ulɣu, neɣ ma nezmer ad t-id-nini, réaction de la JSK ɣef kra n wawal i d-yewwi Mass Mulud Qwisi, d yiwen umyurar n l'USM Lḥerrac, i d-yewwin awal ur yewzin ara. Nezmer kan ad d-nini ur yewzin ara, pour ne pas dire plus, bac ur nettiqsiḥ ara di lhedra, yewwi-t-id ɣef yisem l'US Cawya akk d la JS Kabylie. Yenna-yak wid i d-yesnulfan tirebbuyaɛ semman-asent ayakini, d tuffɣa i bɣan ad aɣ-bḍun, d acu ara bḍun, est-ce que ad bḍun tamurt neɣ ad uqmen, alors que c'est des tirebbuyaɛ i d-ilulen uqbel ad d-tili ṭṭura di lweqt n Fransa, anda dduklent trebbuyaɛ akini, kkant-d deg unaḍaḥ di la lutte pour la libération n tmurt. Amek i d-yenna awal-akini, donc voilà, la JSK a réagi vendredi vivement contre la déclaration d'un ancien joueur de l'USM Lḥerrac, Mouloud Kouissi, dans laquelle il a considéré que les dénominations US Chaouia et JS Kabylie sont destinées à diviser. La JSK, terra-yas-id, la JSK passée présent n'a aucune leçon de patriotisme à recevoir de ce genre de personnes, qui est la gestion, précisant que la JS Kabylie représente notre fierté et notre honneur. C'est des extraits i d-wwiɣ deg winat, ad wen-id-sɛeddiɣ directement, balak d acu i d-nnan la JSK. Ma tebɣam ad d-nɣer complètement le texte n la JSK, ma tebɣam ad t-id-nesɛeddi dakini, le texte de la JSK, ɣef temsalt-akini i d-yewwi Mass Mulud, voilà, Mass Mulud, surfet-iyi, surfet-iyi, voilà, ha-t-a le texte i d-yewwi, voilà. Ha-t-a, ha-t-a, ha-t-a. Voilà. Alors, mise au point, c'est une mise au point i d-texdem la JSK. Yenna-k, un ancien joueur de l'équipe de l'USM Lḥerrac, donc c'est Lḥerrac, s'est permis un dérapage qui ne fait pas honneur à la grande famille de cette équipe avec laquelle nous entretenons de bonnes relations. Voilà, donc le premier texte est de Bouin. Donc, la dénomination JS Kabylie qui reste au travers de la gorge à bon nombre de personnes représente notre fierté et notre honneur. Quant à ce sieur qui s'érige en donneur de leçons sur un certain patriotisme primaire, qu'il sache que la JSK, passé, présent et futur, n'a aucune leçon de patriotisme à recevoir de ce genre de personnes qui aurait dû rester dans l'ombre, qui sévit dans sa tête. La JSK Kabylie, iḍelli, ass-a, ass-a, azekka. Voilà. Ass-a d uzekka, voilà. Voilà. Umbeɛd, il renvoie à la vidéo-yakini, tzemrem ad tt-twalim di Alger One, kecmet ar la page Facebook n la JSK, syenna ad twalim le lien-akini, ad truḥem le lien, ad teslem d acu i d-yenna, iɛǧab-a, leḥwayeǧ am tikini, ur ilaq ara ad d-ilint, mi nekni ttilint-d, ad issiweḍ yiwen ad icukk même deg yisem n terbaɛt, semman-as la JS Kabylie, yenna-k normalement asmi n JS Tizi Uzzu, ayen akka JS Kabylie, ha-t-a d acu i d-yenna, neɣ l'US Chaouia diɣen ilaq ad s-semmin l'US Batna. Acuɣef? Parce que netta, l'USM Lḥerrac, d Lḥerrac kan dinna yesɛa, et pourtant l'USM Lḥerrac tezmer ad tuɣal c'est une équipe am le Bayern, anda même des Algériens ttsuportin-tt, amer yefhim tamsalt n lfutbol amek ileḥḥu, l'USM Lḥerrac, amer ad tleɛb lfutbol mliḥ, ad tleɛben football mliḥ, ad tt-ḥemmlen di kul tamiwin yemxalafen n ddunit. Akken i la JSK, c'est vrai, la JSK, ça parle de la Kabylie, mais ḥemmlen-tt di tmura yemxalafen n ddunit. Donc, d wagi kan i nezmer ad t-id-nini dans l'immédiat. Ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad nemlilet azekka, ma yebɣa Rebbi. Iban-iyi-d belli ad tɛezrem, balak deg wayen nniḍen, balak yewwi-ken uɣbel ɣer wanda nniḍen, yella ccan nniḍen, xas yeɛni ttwaliɣ-ken teqwam, Allah ibarek, aql-aken 147, c'est pas mal. Bɣiɣ ara ad ǧǧeɣ le direct akkagi, ad neṣber, ad qqimeɣ yid-wen, akka s lmuziga, ma tebɣam ad d-tessiwlem, asawaḍ ɣur-wen. Voilà. Allô? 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 Coupé. Allô? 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 Diri-tt la connexion-inek. Tesɛiḍ la connexion diri-tt. Allô? Allô? Allô, oui. Mselxir a Dda Muḥ. Mselxir, lɛeslama-k, la connexion-inek diri-tt. Allô, mselxir a Dda Muḥ. Mselxir, lɛeslama-k. Allô? Oui, oui, ad k-in-selleɣ. Ad k-in-selleɣ. Allô? Allô? Mselxir. Mselxir, ad k-in-selleɣ, ad k-in-selleɣ. Allô? Ẓriɣ ara, ur yi-d-tselleḍ ara, neɣ amek? Allô? Ad k-in-selleɣ, ad k-in-selleɣ. Allô, Dda Muḥ. Selleɣ-ak-in, selleɣ-ak-in. Selleɣ-ak-in, la connexion-inek diri-tt. Ɛiwed-d, ɛiwed-d. Ɛiwed-d. Ɛiwed-d asiwel, ɛiwed-d asiwel. Ɛiwed-d asiwel, icba-d Rebbi la connexion-inek diri-tt. D'accord, c'est Kamal, c'est... Ah, ur k-in-selleɣ ara akk, ur k-in-selleɣ ara. Baṣa. Allô? Il y a quelque chose qui cloche. Ah, il y a quelque chose qui cloche di la communication-inek, hein. Tugad ad d-tɛeddi. Voilà. Je suis désolé. Le problème ar ɣur-k. La connexion-inek diri-tt, ur tettaṭṭaf ara mliḥ. Voilà. Allô. Allô? Allô, ad tesleḍ akka, Dda Muḥ? Ah, tura selleɣ-ak-in, c'est mieux. Voilà. Lɛeslama-k. Ah, mselxir fell-awen. Mselxir, lɛeslama-k. Anwi i d-yessawalen? Ah, Kamal. Kamal, ansa d-tessawaleḍ a Kamal? Si Alger. Eh ben, lɛeslama-k a Kamal, ça va? Isselmek. Ah, bon, le dernier point d-zwareɣ deg-s, Mouloud Kouissi. Bon, Mouloud Kouissi, c'est un simple dirigeant, meɛruf di lḥarac aṭas, par rapport à Meẓyani Abdelkader, qui est un symbole. Ah, bien sûr, bien sûr. Meẓyani, monsieur, il est connu. Ou les Cabris, les Kadim. Lḥarac meɛruf, Ɛmarac. Mačči d win akken, yeɛni, win iferqen gar les clubs-agi prestigieux, les anciens clubs n l'Algérie. Absolument. Donc, il représente kan lhedra-nni-ines kan, c'est tout. Mačči d lḥaǧa, ad tili la haine gar les deux clubs, étant donné aṭas les joueurs n Lḥarac leɛben ar JSK. Meddan di Lḥarac i d-iruḥ. Ah, voilà, Meddan, et cetera. Llan le six-nni xlan-it, et cetera. Aṭas. Donc, Kouissi, akken kini, kan ak-d-iniɣ, ṭṭafareɣ le sport, ur meɛruf ara. Meɛruf Kouissi Mustapha, yettlaɛab ar CRB, c'est tout. Netta ileɛɛeb kan cwiya. Donc, mačči d lɛebd i ixedmen le poids ɣef wawal-agi. Non, meḥsub imi t-id-yewwi, mbeɛd la JSK texdem-d une mise au point, tenna-yas ur ilaq ara d-yini akkagi. C'est normal, c'est des propos ur ilaq ara d-ilin, neɣ xaṭi? Ih, d annect-nni a Dda Muḥ, parce que ɣer, normalement, le sport akka ad yeqqim kan d le sport. Ur sexdamen ara cwiya lpulitik deg-s. Parce que anga yekcem akk lpulitik di le sport, le sport-nni ixeṣṣer ciṭṭaḥ. Ad tuɣal d taɛdawit, d yir awal. Ad tuɣal d taɛdawit, parce que surtout les jeunes tura, normalement, ad ḥwaǧen cwiya lḥaǧa, le civisme, lḥaǧa akk, l'éducation, le comportement lɛali. Eh ben, asmi un éducateur ad ihder lehdur am ikad-agi, ẓriɣ ara, yexṣer mliḥ. D ṣṣeḥ, ur ilaq ara d-yini akkagi. D annect-nni, parce que déjà, atan le point-agi ad iruḥ direct à la FAF, atan la FAF texdem une grave faute, parce que atan elle a pris une décision, lewel, sxedmen les sentiments, xedmen les sentiments, les décideurs, xedmen les sentiments à ce que Mouloudia ad tawi la deuxième place. Ɣef la réalité, ḍefren les sentiments aṭas. Normalement, lḥaǧa am tagi, c'est tout le monde yeẓra, aql-aneɣ nekkni c'est des simples supporters, aql-aɣ nwala belli que normalement ad xedmen un calendrier, ad xedmen une liste, yeɛni le classement général, bac dinna ad xedmen, décidin d anwa le premier, le deuxième, troisième, et cetera. Acu ad yaweḍ ar wannect-agi irkel? Xaṭer ad sexdamen ciṭṭaḥ lpulitik, les sentiments, ad ttpréférin gar wa d wa, ilaq ara. Ilaq ara, oui. Hata. Normalement, ma bɣan ad xedmen le football national, ils doivent être, amek i s-qqaren, sans complaisance, ad ilin équitable envers tout le monde, ils les représentent, parce que d nutni, ticki yeqqel yiwen d aselway la FAF neɣ la Ligue de football professionnel, xlaṣ, c'est l'avenir du football national qui est en jeu, qui est entre ses mains. Donc il doit bien peser la mission i t-yettrajun. C'est qu'ad yexdem des choses dans les règles, ticki ad yexdem des choses dans les règles. Même la violence et les stades, winna akk ad tenqes. Parce que c'est un travail équitable qui se fait. Voilà. Seg wannect-agi i d-yettak akka les violences-agi. Voilà. Parce que ma yella yiwen qui est censé de donner l'exemple, de faire le travail convenablement, eh ben, mbeɛd ad yesɛu des failles pareilles, eh ben, d acu ad d-inin wikad-nni, yeɛni, i yellan s wadda maḍi. Alors, lukan ad k-d-iniɣ yiwet n lḥaǧa, par exemple, un certain directeur d'une école yexdem une liste n wikad irebḥen, akked les listes n wikad ixesren. Bac ad yaffici les listes n wikad irebḥen, yaffici-d les listes n wikad ixesren. Nini zeɛma admis. Mbeɛd asmi yesmel imawlan-nsen, as-qqaren rebḥen, atta la liste, ben, directeur-nni sanctionné-t. Voilà. Ouais. Eh, sanctionné, c'est le cas de la FAF. Asmi ad décider ad texdem annect-agi akk, après tefkiḍ-iyi la deuxième place, mbeɛd ad tekkseḍ la deuxième place. C'est faux. Bien sûr. Eh, donc, ma qbel ad yaweḍ ar wannect-agi, ilaq ad muqlen akk les sanctions yellan kullec. Absolument. Voilà, Dda Muḥ. Hada. Ah bah, tanemmirt-ik. Merci, mi d-tessawḍeḍ a Kamal. Ṣaḥit a Dda Muḥ. Ṣaḥit. Allah yesselmek, ṣaḥit. Tanemmirt. Merci d Kamal i d-issawlen di Alger, tanemmirt-ik, c'est vrai, il faut que les choses soient équitables. Le sport, c'est un exemple, c'est l'éducation, c'est l'éducation des masses. Le football, c'est l'occasion d'éduquer les masses pour l'amitié, pour entretenir l'amitié, pour l'échange, pour aṭas n leḥwayeǧ i d-ikecmen di temsalt am takini. Ma yella ad teskecmeḍ lbuɣḍ deg winat, dans les cœurs des gens, à cause, on favorise une équipe par rapport à une autre, ayen akka xedmen kra les arbitres, akken, ça ne doit pas, ilaq leḥwayeǧ-agi ad ḥebsent. Voilà, nettkemmil, ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-aɣ dagi yid-wen. Tanemmirt-nwen, ass-agi teqwam, ur bɣiɣ ara ad ken-ǧǧeɣ, balak tebɣam ad d-tawim awal di le Top Chat. Donc, asawaḍ ɣur-wen. Nettkemmil, balak ad nesmekti kan belli tteddunt-d tufrinin neɣ les élections neɣ référendum ad yili, ur ttɛeṭṭil ara ad d-yili un référendum ɣef une révision constitutionnelle ass umenzu n novembre i d-iteddun. Donc, yeffeɣ-d wayakini, donc d asmekti kan ara d-nesmekti ɣef waya. Deg wayen nniḍen, ma tebɣam ad d-tawim awal ɣef ayen i d-nettawi akkagi, asawaḍ ɣur-wen ar 07 72 13 88 88. Yeffeɣ-d lexbar ass-akini, akka d-tettwalim dakini di la page Facebook n Sumam, Radio Sumam Bǧaya, yewweḍ leɛfu Rebbi yiwen umɣar yesɛa 65 iseggasen di leɛmer-is, di taddart n Garet, commune d'El-Qṣer, umbeɛd imi ddexxan, par asphyxie, imi yerza, yeḥḍer-d asnusu n tmes di lɣaba, ɛla ḥsab le communiqué, donc la cellule de communication n la direction de la protection civile n la wilaya. Ɛla ḥsab akken i t-id-tenna, donc, la cellule de communication, le même communiqué, yenna-d belli tesserɣ-it complètement, donc ufan-t carbonisé, u wwin-t ar la clinique Leqṣer, ad t-yerḥem Rebbi. U txebber-d akka d-tettwalim dakini belli azal n 150 igeṭṭaren n leɣwabi akk diɣenni n ttjur, lfakya i yerɣan, mbeɛd imi d-llan waḥed n 50 imekwan ideg i tekker tmes i 24 tsaɛtin iɛeddan, gar-asen setta imekwan times meqqret s waṭas. Donc, terza même la colonie mobile, la wilaya n Bwira, bac ad ɛiwen, bac ad ssensen times-akini, azal n 29 i ssensen pour le moment. Imekwan yettwatucin s waṭas di tama n Leqṣer, Awzellagen, Dergina akked Bni Ǧlil. Voilà, donc, d wakini i d asali ad t-id-nawi, en attendant, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ad d-ikim, akka d-tettwalim, ad tṣawreɣ akini, les soldats du feu, akken s-qqaren, les soldats du feu, snusuyen times, waliwet times tiswiɛin, c'est très dangereux, ilaq ad tettḥadarem iman-nwen, c'est pas la première fois yerɣa akka yiwen, imi ara iruḥ ad yessens times, umbeɛd ad tesserkel i tmes, ttḥadarewt iman-nwen, ttḥadarewt iman-nwen s waṭas ɣef wayakini. Voilà, d acu nniḍen i fi nezmer ad d-nawi, nettwali-d lexbarat n Facebook, ɣer wanda i ssawḍen lexbarat i d-itteffɣen. Win i d-nawi kra ad ten-npartaji, voilà, ula d kunwi tzemrem ad d-tawim isallen neɣ ad tceyyɛem isallen-nwen, ɛla ḥsab iɣallen, ɛla ḥsab ssrabes yettabaɛen tagnawt, neɣ la météo, ad d-iwwet ugeffur deg kra n lwilayat, Qsenṭina, Suq Ahras, Galma akked Um Lbwaɣi, akken kra tsaɛtin ɛla ḥsab akka t-id-nnan ssrabes yettabaɛen tagnawt. Voilà. Ass-akini, le FFS, akabar le FFS yessufeɣ-d, donc, akabar le FFS, ma tebɣam ad d-twalim akkagi, yessufeɣ-d la composition du secrétariat-ines, le secrétariat du FFS, akka t-id-tettwalim dakini, ismawen n les secrétaires-akini, ma tebɣam ad d-twalim akkit, voilà. Voilà. Voilà, wakini d akabar le FFS i d d-ssufɣen la composition du secrétariat national-ines, ass-akini, un nouveau secrétariat, beaucoup de jeunes i d-ssulin, beddlen wudmawen aṭas di le FFS. Voilà, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tawim kra, aql-aɣ yid-wen. Voilà, nettkemmil, ma tebɣam ad d-ikkim, asawaḍ ɣur-wen, voilà, lliɣ en contact d yiwen umeddakel, yiwen umeddakel, yiwen umedyaz, Ḥsen Merric, ma tessnem-t, iqeddec di tmedyazt aṭas, yessufeɣ-d les recueils, yessufeɣ-d. Nettraǧu ad d-yessiwel bac ad aɣ-d-yawi tamedyazt, ladɣa tamedyazt ɣef lkuruna i d-yenna, yenna-d ma tebɣiḍ ad d-nawi un poème sur le corona, daymen yettwali bien, il voit juste les choses. Donc, nettraǧu ad d-yessiwel, ma yessiwel-d, aql-aɣ dagi, ad as-nsel i Ḥsen Merric, d yiwen umedyaz yesɛan azal meqqren, iqeddec même di tiliẓri Berbère Télévision, yesɛa une émission tmedyazt, ihedder d imedyazen, u diɣenni yesɛa tamedyazt-is netta, la poésie-ines, elle a été traduite aṭas les langues, c'est l'occasion, imi d-yekcem en contact yid-i, nniɣ-as, ma tebɣiḍ ad d-tekkiḍ yid-neɣ, ad ɣ-d-tawiḍ tamedyazt, ama s teqbaylit, ama s trumit, lɛeslama-inek. Nettraǧu ad d-yessiwel à tout moment. Qqimet-d yid-neɣ bac ad teslem i Mass Ḥsen Merric, ad d-yekki yid-neɣ di tedwilt-agi-ni, exceptionnellement, ma yebɣa ad aɣ-d-yawi kra isefra, ama s teqbaylit, ama s trumit. C'est un auteur prolifique, aṭas, aṭas leqdic ixeddem, ixeddem isefra, ixeddem diɣenni les proverbes, aṭas, aṭas leqdic ixeddem Ḥsen Merric. Ẓriɣ ma d-issiwel neɣ xaṭi, ma yebɣa ad d-issiwel, ad t-id-nesɛeddi avec plaisir, ad yili yid-neɣ, voilà. Ur ẓriɣ ara, balak tella la difficulté ad d-issiwel par Messenger, c'est difficile. Voilà. Voilà. Bac kan ad nxebber belli par Messenger, yettesyi ad d-yessiwel par Messenger, mais ur d-yettɛedday ara, c'est très difficile bac ad d-iɛeddi. Nenna-yas ad d-yessiwel s ttawil nniḍen. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tekkim yid-neɣ, aql-aɣ srid, mazal ad nernu ciṭuḥ, ad nessiweḍ s tasaɛet d nnefṣ, ma yebɣa Rebbi, ma teqqimem-d yid-neɣ. Voilà. Allô, allô, lɛeslama, semmeḥ-iyi kan, semmeḥ-iyi, a Ḥsen. Selleɣ-ak-in très bien, selleɣ-ak-in très bien, lɛeslama-k. Amek? Nniɣ-ak lɛeslama-k, ça va? Wallah, lḥemdullah, a Dda Muḥ, aql-aɣ cwiṭ cwiṭ. Eh ben, très bien. Amek, yella wejdid, aṭas n wejdid yellan ɣur-k waqila. Ah, wejdid yeqwa. Sɛiɣ un livre d'inzan, des proverbes, de plus de 7000 proverbes ad d-yeffeɣ d'ici deux, trois semaines maximum. Ah, très bien. Sɛiɣ des jeux pédagogiques, oui. Llan temseɛraq, llan, yella wurar as-yennan, oui. Llan daɣen yennan n iɣersiwen. Oui. Wigi daɣen ad d-ffɣen deg ussan-agi kan, ula d nutni, diraten, isem-is. C'est un jeu de cartes, mais pédagogique. Akken daɣen yella wamud n isefra amaynut s teqbaylit. Oui. Yella daɣen wamud n isefra nniḍen amaynut s teglizit. Ah, wigi d ayen yeɛnan, oui, ayen ara d-iffɣen akka ur yettɛeṭṭil ara. U heggaɣ daɣen leqdicat nniḍen ad nehder fell-asen di teswiɛin nniḍen. Ncallah, ncallah. Amek akkit, d acu i tettwaliḍ akkit lḥala i ɣur newweḍ akkit, twalaḍ corona, le confinement, c'est sûr, Wallah, a Dda Muḥ, ar nesɛedda akken qqaren, nɛedda di tiṭ n tissegnit, di setta wagguren neɣ sebɛa wagguren ayagi n wekmam. Oui, oui. Yiwet n lmizirya tameqqrant. Oui. Acku akka, yal yiwen amek i tt-yesɛedda. D ṣṣeḥ. Kini sɛeddaɣ-tt di tira, d leqraya. D lɛali. Di tira, d leqraya. Lweqt yella. Oui. Dɣa d ayen kan i d-rriɣ ɣer ccɣel. Ɛawdeɣ ula d la peinture n uxxam-iw, s lekmal, wwiɣ-d deg-s lweqt. Akka, akken uriɣ daɣen. Oui. Akken uriɣ daɣen isefra imaynuten. Oui. Dɣa akka, ula d aṭṭan-agi, le Ur tḍeyyɛeḍ ara lweqt-ik a Ḥsen. Oui. Absolument. Ur tḍeyyɛeḍ ara lweqt-ik. D lɛali. Ah, bien sûr. Vas-y, vas-y. Atan asawaḍ ɣur-k. D'accord. Donc, ihi asefru-agi akka, imi twalaḍ d yiwen waṭṭan i d-yennulfan d ajdid, ur yelli wacu nessen fell-as, ikcem-aɣ lxuf, ikcem-aɣ ukukru, u yeɛreq ccedd uyeddid, ur neẓri anda ara neddu. Dɣa, nniɣ-as, ata yennulfa-d waṭṭan, ɣellin yimdanen am yizan deg umaḍal merra. Ulac win i fell-as yebnan, ulac win i s-yennan ad yexdem annect-a. S tsusmi i ixeddem ccɣel-is, amdan yettwaɣ-it, si tawla ay iṛejjef, tussna tewweḍ lḥedd-is, ur tt-id-ufin ddwa-is, lmut mazal ad txebbeḍ. D amdan i t-yesselṣaqen i yimdanen mi ara mlilen neɣ mi ara mnalen. D wid-nni i t-izerrɛen di twaculin-nsen, d wid ukud ttbeddayen. Akman, akman, d aya kan i d-yeggran, ma ulac ad nqucc. Imnadiyen ur ssawḍen ad d-afen ddwa ilaqen, taxelqit ass-a tɣucc. D Legliz neɣ d Marikan, d Fransa neɣ d Lalman, ur xdimen iqiḥ. Rrus akked Ṭṭelyan, Liran d Wudayen, teɛqer tmussni, ih. D imelyaṛen i yeṭṭef lxuf, wid yemmuten d luluf, wamma wid ihelken akteṛ, lateṛ n waṭṭan mekcuf, nuɣal s tekmamin d lḥuf, ur neḍmin ad nedder. Wid fell-as yesɛuẓẓgen, ass-a ggran-d di wissen, atni-d di ttḥerḥir. Sbenyul akked Ṭṭelyan, Fransa d Marikan, Tunes, Lmerruk, Lezzayer. Yekfa tenniḍ-iyi nniɣ-ak, anef i tuffɣa balak, d tinna i d ssebba lmeḥna. Atan ɣer gma-k ahat, neɣ aḥbib-ik yerǧa-k, ula d yidrimen yedda. Ma truḥeḍ ad d-taɣeḍ ayen akken ara tennaleḍ, ahat din i yesbeḍ, s tiṭ ur tḍerreḍ, wayeḍ mi ara d-yaweḍ, yid-s ad t-id-yessiweḍ. Sired, sired rnu ɛiwed, ṣṣabun, la javel rfed, l'alcool xas rnu-t, amar kra ara tqarɛeḍ, iman-ik ad tjebreḍ, yal ass, yal ass d aɣbel sɛu-t. Aql-aɣ ɣer ṭṭwiqan nebded. Aql-aɣ ɣer ṭṭwiqan nebded, nesteqsay nettɛawad, ma yella i d-yennulfan. Tiliẓriwin nettabaɛ, amar lɛal ad yenfeɛ, talwit ad aɣ-id-tban. Mi nettwali nxelleɛ, acḥal d amdan iḍaɛ, lmeytin s luluf d-rnan. Amusnaw Bonatero. Amusnaw Bonatero yerra-yaɣ akk nettargu mi yenna ufiɣ-d ddwa. Nefreḥ lhemm ad yekfu, nettmenni-yas leɛfu, ḥeqren-t ur t-uminen ara. Yeṭṭilli-d ur d-ikeččem, lxuf d win i ɣ-izedɣen, deg usu nezga neɣleq. Iberdiyen-nneɣ kkren, leɛqel d wi isewwqen, yettnadi tifrat tlaq. Tabeɛɛuct texdem leqher. Tabeɛɛuct texdem leqher, tenɣa tehlek tdemmer, coronavirus d isem-is, di Wuhan i d-teḍher, Icinwaten teqher, iminigen neǧren abrid-is. Acḥal d lehlak i iɛeddan ɣef iɣersiwen d yimdanen, ufan-asen-id ddwa. Ar Covid-19 ur wwiḍen, yuɣal d wi imucaɛen, mucaɛ s lemḍerra. Cwiṭ n uvirus, cwiṭ n uvirus ihewwel akk taxelqit, amaḍal yejbed nnaqus. Imi ass-a yeswaɣ-it, ilaq irkel ad nɛass, ad aɣ-teffeɣ tergigit. Umneɣ ad yekfu yiḍ, umneɣ ad yekfu yiḍ, a tafejrit ad d-taliḍ, fell-aɣ ad d-tifrir tafat. Imusnawen d yimnadiyen, iḍ d wass ad ttqelliben, aṭṭan ad t-neqḍen, aṭṭan ad t-neqḍen. Wagi d asefru uriɣ, 6 avril 2020, di texxamt-iw ɣef 3 n ṣṣbeḥ. Ad k-yeɛfu Rebbi a Ḥsen, ça fait plaisir ad nsel i tmedyazt-inek, u ça fait plaisir daɣen Ad k-id-nemmekti, ad nsenni ṣṣut-inek. C'est un plaisir. Yak ça va akkit, leqdic-akini, ça t'occupe, mais diɣen ur tettḍeyyiɛeḍ ara lweqt-ik keččini. Awdi, ayen nezmer ad t-nexdem, a gma, nezmer. D ṣṣeḥ, d lɛali, d lɛali. Oui. Ttwahedder, yuɣal après daɣen, asmi iɛedda lweqt, kemmleɣ-as ciṭuḥ. Oui, oui. Kemmleɣ-as akka ciṭuḥ, dayen, après ǧǧiɣ. Nniɣ-as yekfa uxemmes, yekfa umsellem, yekfa labas, yekfa uḥennec, yekfa umlili, yekfa umiqar. Ulac timeɣriwin, tiḥuna ɣelqent, ala tid n umaččiw. Ulac, kemmleɣ ara. Ulac amsalam, ulac aṭas tlufa, ha? Ɣezzif, après, je abandonne, mais dayen, cataɣ tlufa, mačči d yiwen n ccɣel. Et surtout, greɣ-d unnar-nni aṭas n yisenfaren. Dɣa tura i d-lhiɣ aṭas. Ma d lɛali, ad k-iɛin Rebbi. D'ailleurs, je vous annonce, voilà, je profite de l'occasion. Azekka, ad iliɣ di Tegzirt. Oui. Di le cinéma de Tegzirt. Oui. Pour faire les ventes dédicaces de mes livres. Oui. Dinna di cinéma n Tegzirt. Si 10 n ṣṣbeḥ alamma d 7 n tmeddit. Ncallah, ncallah, ma nufa amek, ma yebɣa Rebbi, balak ad nɛeddi, ad nwet ɣer ddewra, ad nemlil, ur neɛya ara. Yusa-d ɛeslama-s. Donc, llant akk tektabin-iw, ama s teqbaylit, ama s trumit, ama s teglizit, ama s taɛrabt, la tmucuha, la isefra, u llan daɣen les CD-inu i d-ssufɣeɣ akken d ineggura. Oui, ah ben, tanemmirt-ik, ad k-iɛin Rebbi leqdic-inek akkit, ur ẓriɣ akka ma txedmeḍ ḥedd isefra ɣef la JSK, ur texdimeḍ ara? Wallah ar xedmeɣ, mais ça fait long, tellement longtemps, ur ẓriɣ ara même pas anda d-yeggra. Anda teǧǧiḍ. Ah, bah, mais akka, ma yekteb yiwwas ufiɣ-t-id, neɣ akken qqaren tusa-d l'inspiration-nni, ncallah ad d-nehdu yiwen usefru lɛali, imi akken qqaren, d nettat i d le porte-drapeau-nneɣ, d nettat i d iseɣ-nneɣ, d nettat i d tafat-nneɣ, s yis i nerfed aqerru-nneɣ anda nebɣa nruḥ. Absolument. Et tajmilt d tameqqrant i yal akk wid iɛeddan si la JSK, ama i wid akk i ɣ-yesferḥen, ama d imḍebbren, ama d imyuraren, d nutni i d les porte-drapeau-nneɣ, d nutni i d iseɣ-nneɣ. Gedha fell-asen akken llan, afud iǧehden, kemmlet ɣer zdat, nekkni aql-aɣ dima yid-wen. Tanemmirt-ik a Ḥsen, merci beaucoup. Ticki tebɣiḍ ad d-tiniḍ kra, aql-aɣ teẓriḍ ar wanda ara ɣ-id-teṭṭfeḍ, avec plaisir, neɣ sḥedd iberdan ad d-truḥeḍ directement ɣer studio, ad ak-nexdem un entretien akkit, amek akk amecwar-ik i d-txedmeḍ akkit, aṭas n leḥwayeǧ i txedmeḍ. Ḥedd iberdan ad nexdem une émission spéciale, ad aɣ-id-thedreḍ akkit tamedyazt akked tira, ayen akk i txeddmeḍ. Melmi k-yehwa a Dda Muḥ, aql-i ad d-ruḥeɣ s lɛezz u s lferḥ d ameqqran, imi tuklaleḍ akteṛ, keččini akken qqaren tura, d azamul-nneɣ, d kečč i d, akken qqaren, d le vétéran-nneɣ, d kečč i d tafat-nneɣ ula d keččini. Aṭas i d-tefkiḍ i yidles-nneɣ, aṭas i d-tefkiḍ i teqbaylit. Ad k-yefk Rebbi, akken qqaren, tazmert n tzemmurt, ad k-yefk Rebbi yal yettmenni wul-ik a gma. Tuklaleḍ. Ma d nekk, melmi teḥwaǧeḍ, tilifun yella, ṣuni-d, ad k-id-awḍeɣ. Ad k-iɛuzz Rebbi a Ḥsen, ula d nekkini, avec plaisir, ara d-nemlil, ara nexdem akkagi tadwilt, ara d-nawi ɣef kullec, avec plaisir, ticki d-tṣubbeḍ ar Tizi, enfin, tettiliḍ i Tizi Uzzu, tettiliḍ i Tizi Uzzu, ticki tesɛiḍ lweqt akkagi, bipi-yi-d, nekkini ad k-in-bipiɣ, yeɛni tiswiɛin de temps à autre akkagi, ad d-nemlil avec plaisir, ad nexdem quelque chose, ad nehder ɣef tlufa. Maximum. Ad d-yeffeɣ kan le livre-agi, les proverbes. Voilà. Ad yeffeɣ-d ass-agi, azekka-yin ad k-id-awḍeɣ. Wellah, avec plaisir, ara d-neqqim tagnit akkagi, ad nqeṣṣer ɣef kullec, ad nqeṣṣer ɣef JSK d wayen nniḍen. S lferḥ d ameqqran a gma. Tanemmirt-ik a Ḥsen, merci beaucoup. Iḍ yelhan, tirga lɛali. Voilà. Ṣaḥit, tanemmirt. Aya, beslama, beslama a Ḥsen. Aya, ruḥ d wayeḍ. Tanemmirt. Ruḥ d wayeḍ a Ḥsen. D Ḥsen Merric, imi teslam, donc, Sslam a Sidi Ḥsen Merric, d amedyaz, aṭas n leqdicat deg yidles i ixeddem. Avec plaisir, acḥal ayagi ur d-nettemlil ara akkagi, mais Ḥsen Merric, c'est quelqu'un de prolifique. Ma nniɣ-awen prolifique, di le domaine de la culture, mačči d kra, mačči d yiwet, ixeddem tamedyazt, yettaru, yelɛeb di ssinima, aṭas n leḥwayeǧ. Ad nuɣal ḥedd iberdan, ilaq ad tissinem Ḥsen Merric, c'est quelqu'un vraiment d'exceptionnel, d'exceptionnel, mais très modeste, très modeste, d argaz lɛali, voilà, c'est avec plaisir i s-sliɣ, i d-yekka akka yid-neɣ di tedwilt-akini, anda aql-aken mazal llan wid yeqqimen akka yid-neɣ, waḥed n 67, tanemmirt-nwen. Ad nfak akkagi s tmedyazt-agi i d-yewwi Ḥsen Merric, ad nfak s wayakini, nexdem kter n ssaɛa d nnefs yid-wen, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna. Ad ken-id-mleɣ tiswiɛin, tettruḥu-yi, tettruḥ l'image, voilà. Ad d-nini kan, ad ken-id-mlileɣ azekka, ad nwali les développements, nettraǧu les développements n temsalt-akini n l'USMA akked les trois points ara kksen i Lmuludya, amek ara texdem la FAF, ar wanda ara teffeɣ temsalt-akini, ad nuɣal ɣur-s mebla ccek azekka, ad d-nawi les réactions, d acu ara d-yilin, voilà, d wagi kan i zemreɣ ad t-id-iniɣ ass-akini, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ azekka ma yebɣa Rebbi, ar tufat.